Хелма хагад, Рустам Нуриев, Тераттага Вики дәресте башлайм. Без бүгін Википедия мәкаләләрен иллюстрация, рәсемдер, фоторәсемдер кую стилләренә төшенербез. Фоторәсемдер куюды фотографияны төшерүдән үк башлады кирәк. Мин объекттарды, фотографияларды төшерген сакта, бернисе Гайм, бернисе фотография гайм, брюк объекты, гунан фотографияларды фотоаппараттан компьютерыма киеп, иң яхшыларын гына хайлап тұрган. Найтек, 2 декабрда болған сараларда, мин 60-ка якын фотография түшіргенім, бұлардың неге дегене қалды. Фотографияларды Википедия мәкаләләрендә күрһәтү өчен яки фоторепортаж ясау өчен менә бұны шулай итеп. Оларды фотографияларды Викисклад сайтында башкортча аталган Викимилек деп атайбыз. Инглиз телендә Wikimedia Commons шул Вики складты эзләп табабыз. Вики складта ергә кирәк, күсереп ергә кирәк. Менә аны шулай Вики склад дип урагыз, эскәвик регистрда килеп сыгыр. Ну, мы шул заглавная страница, Commons Wikimedia Org дигән сайт күсерергә кирәк. Так, сәгәт бергә. Мин аны урыс теленә күрәмен, чөнки башка телендәге тәрҗемәләре тулы түгел, матур түгел. Шланы бетмеген, нұрыс тілімден қоланым. Бұнда файлдарды тілеусін, фотографияларды тілеусін, яки бұнашу загрузить кнопкаға, яки бұнашуында загрузить файл кнопкаға батырға. Мен кімікен бұнашу загрузить ашайшыларға. Выберете медиа файлы тілетінді. Мен шул тілімеге батамды. Мен әлеге папкама барып сыған. Мында көрген көрген. Мен әліп табып шол папкалағы фоторәсімдәріге де хайлайығы. Мен бірден хайланым. Оған бітеген де хайланым бірге. Шифтігі бір неге көйіп. Бір тап бірге көйіп батып. Бүтін файлдағы хайланым да. Бүйттен ол кей башланы. Бір вақытта, бір еткенде, бір тегенде, 50 файлдан артық терге ярамай. Бір вақытта, 50 файл теге. Мына шылай, тегі үшін, олақ қына бағыдың кімдердің несек интернетінен әләніштеліге бұп мүшуға қарап, графияларды тегей. Нами негіз файл. Нашыл айтып, тиянын тия, не қояйын де, яшыл нашыл де, тамға қоя. Елді де, елі бүте. Елімінен құп құманы, дөт фотография қалды, күтейік. Вақыт өтер әлбітті. Тия бітті, бүтін негіз фотографияны. Мен мұнда добавить еще файлы, өткірге бұла 50-ге қаттықтығы, 50-ден артығын бары бұра алмай. Мен әлігі уақытта 17 файл үшкен дені, все загрузки завершены успешно, ты продолжит. Әлі еші бітмеген әлі. На, деріп сұғарды, фотографияларды көрсетем, авторский право тұрағында, автор құқығы тұрағында. Эти файлы являются моими собственными произведениями, которые мы будем тушергем. Башка кишлерден фотографияларын куябыр деп, шығыды. Атырмағыл, бұлдамағыл. Онда автор хокуктарымнан бик қатмағылы. Мен өзім ондай ешмен шығырленмейм. Мен шылай деп, өзімнің фотографияларын будем тушергем. Далее. Нахадыр фотографиялардың тәсірламаған біріге керегінде. Бірден, немешілерге керек, фотографияның
Семенярвек. Мин ұшыласа, әр вақыт қадетті бір түрлі есім берем бүтін фотографияларға. Бүгінгі күнде, екінсі ғинварда түшірілген екен, демек, екінсі ғинвар саралары етіп берем де, бір түрлі фотографиялар ішлейім де қоям. На менім етілген фотографиялар. Тек, Вики-митинг. Уфат берем да. На что нам было на икинце трудно, что эх. Все же загрузки. Кустым, уйдем. Там бы на что до орахана. На что дата на кустику. Был на кустику. Артабан ул. Хандарды алға, яки артқа қойған, шул хандарды ілгерте, мына бұл башқа фотографияларды қабатлаған сақта. Бұда шул тасырламаған описание ғанядыр керек. Мероприятие, мероприятие, Уфе. Уфе. Датан Анялек. 27.12.07. Русский текст. Башкутса Лабирге была инглис тілінде Лабирге. Инглис тілінде Лабирге. Башкутса Аманда. Бирхеген. Хедин фотографияларды. Манулдары турахында. Машкинский. Башкутса. Эфирлеги саралар. Эфирлеги саралар. Шынан ху. Категория көрі керек. Бізге. Нашу категорияны. Митинг ұша. Абатылайық мед. Хэм. Мне казал, мне приятно, что не был категория ларгиук. На нем без Индии саралар был гайны. Дюйм гинал ганда. А юк, на башта, они же дюйм был ган бер категория на колдрам. А колгандарым каватла бе сығырға болыр. Сөйтіп, мында ике сара китапханасыларға лекция, хэм Уфа форумда ертешілген графиялар. Нашыл айтып мен сығардым, қойдым, хэм копировать категорияларды көп қойырға бұла. Әмі лекен бұл дасырламаны, описаниені қазір башқа фотографиялар бұла көшіріп қойал. Копировать информацию для всех загрузок. Мында бұла. Вот скопировать название с автонумерацией, скопировать описание. Тимек бы нашу на кусер показал. Скопировать категорию бы на кусер. Скопировать остальную информацию. Волкован ядра кусера. Басап. Скопировано ты. Кусер пуйган. Эй. Батон мында хандарды. Ортала тұрған хандарды. Өзгерткен рахмет. Яхуя. Я равен. Наш лайк усердик. Димек, мекаленин, мекаленин, фотографиянин исиминде дым хандар булырға тиш түгел, бүтінлей. Митинг Уфа. Я дайықта. Уха. Так, я надо копировать заново. Эп. Хадеры. Витте. Эп. Там.
Дөй категория түзілмәне әлі. Шу категорияны түзілге керек болсақ. Тәк ішіні түт бөлейіқ. Ек категорияны бітей әлі. Әңімін үшінді біт ашасақ. Әбіндағы ғымақ. Ашвики митинг Уфа 2017 деп. Ядып қойайық бұданы. Мусы нашел категорию кустерволайпта. Хм. Хозяйня бедна. Он тюрьмы, когда мы нашел на кустерволайп. Там бы категория. Это категория, она хуя выйдет. Шундух, Андрея. Сякой. Сяк, никим федикаврим. Что-то я дарку, а? Тедем категория бувар. Категория тедем гам бувар. Бандахарикин стюдрак курня. Далее, так. Нашла, рекомендуем правильно заполнить все поля. Вы точно хотите? Работа должна быть исправлена. Это подтверждение этой исправления кейтип. Это все-таки тогда булган. Там бы нашел дьяу пошландом на хадрову кусерку я. А вот публиковать ты. Опубликовано. Спасибо за загрузку. Теперь вы можете использовать эти файлы. Файлы в Вики-проектах или ссылаться на них с других Вики-сайтов. Веб-сайтов. Нам нашло это. Нашел адрес. Википедия лава эти коллеги. Нам удивлен. Жакси. Битта асамна. Битт тексты тудгер креатив етемна. Эту усим нашлайте. Нашлайте терпой туда. Рапсарова басам. На у фотография бында килю вот он вот. Нашлай. Не сидите. Индитюрдерді несек көрхеттерге болғанын фотографияларының екенсі дәрісті қарармыз. Әліге қошығын оңыштар болығады.